Kukk Portos esitleb. Täna oleme Andripeedo farmis, mis on Põhja-Euroopa moodsam kitsefarm. Minuga on siin loomulikult Portos ja kohalik kuulsus Günter. Tere jõudu! Tere! Mina on Tõnis. Linda. Väga meeldiv, Linda. Ma kuuldavasti siit talust pidi saama, võiks öelda, Eesti ja või kui mitte kogu Euroopa parimat kitsejuust, on see nii? No, eks maitse asi, aga ma usun, et väga hea juust on kindlasti. Siin Andripeedos, kui kaua te olete tegelenud just meil kitsedega? 9 aastat on meil tegelikult kitsed olnud. Alustasime 10 eestimaise kitsega, et kuna me oleme ise linnast pärit, siis proovisimegi, mis see maaelu on. 2 aastat tagasi valmis meil uus hoone, kus on meierei, mida meil enne ei olnud, heinakuivati, väike poeruum. Linda, mis tõugu kitsed sul on? Meil on Tüüringi tõugu kitsed, et need eestimaised ilma tõuta kitsed tegelikult väga piima ei anna üldiselt. Nad on üsna pohura iseloomuga, nagu me omal käel esialgu kogesime, et siis ei jäänud muud üle, kui välismaalt endale tõuloomad tuua. Ma olen alati mõelnud seda, et kui ma ise olen laudas või selg sügeleb, mis tunne see on ennast sinna vastu kraapida. Kas ma võin seda teha? Võib. Ma usun, et nad lubavad. Päris hea on. Tuled ka? Ütleme nii, et see osa on ka nüüd lahendatud. Selg on korras. Teie kord, palun järgmine. Ma tean seda, et siin on vist Eesti üks ainulaadsemaid raudteid, mis on hoopis õhus, mitte maa peal. Ja just, et selline põnev lahendus, mis teeb töö mugavaks. Meil siin siis on 160 meetrit raudteed lael. Kuule, see on hea koht, siin on vähem. Pane siia. Paneme siia. Pane siia. Pane nüüd mõlemale poole laiali ja siis on väga hea. Mõlemale poole? Jaa. Ma proovin. Mil nad ise kätte saavad? Lihtne on juhendada ülevalt, on ju? Kuule, sinust võib veel niimoodi päris hea sulane saada. Kui me head tööd olen teinud, kas ma võin ise ka proovida selle aparaadiga sõites tegema, tahaks su tööd vähendada lõpuks ju? No siis on 10 minutit ja saad hakkama, ma arvan. Selle juhtimine on lihtne. Me ole näinud mitte üheski laudas, mitte kunagi sellist vinget aparatuuri nagu see on. See heina, mis asi see on heina? See on nüüd heinakraana. Heinakraana. Ainukene Eestis praegu. Sul ei ole klassikalisi heinapakke ega heinarulle, et sul on kõik lehin on lahtised. Jah, meie mõte ongi see, et hein võimalikult tervena kätte saada. Me liigutame seda heina vähem, seal kõik need lehekesed, õied, kõik asjad jäävad ilusti külge ja need just kitsedele meeldivadki. Muidugi selle masinaga töötamine tundub, nagu oleks tõeline transformerite filmimine siinsamas Eestis. Tuleb liigutada, need on joystick, on see keeruline? Ei ole, siin ongi ainult 2 joystick on, nendega vasakule, paremale, nupud peal, edasi-tagasi. Siin midagi keerulist ei ole, väga lihtne. Nagu kraanajuht oled, väga põnev. Hakka või sulaseks. Üks elukutse, mida ma kunagi tahtsin teha, oli tõesti olla ka kraanajuht. Ja tundub, et nüüd ma sain sellise esimese maitse suhu. Midagi lõbusamat ei saa olla, kui selle masinaga sõitmine päriselt. Nüüd me oleme selles kohalikus pühakojas, kuhu siis lõpuks jõuavad kõik need kohalikud toodangud, milleks on loomulikult juustukerad. Linda, kui palju erinevaid juustukerasid sul hetkel siin koha peal on? No partiisid on siin, ma arvan, et 50-60 tükki. Me siis teeme laagerduvat juustu, valgehallitusjuustu, toorjuustu, et võib-olla kõige populaarsem praegu ongi valgehallitusjuust. Samal ajal, kui me siin räägime, siis tegelikult sa andsid mulle ühe väga olulise töö. Mis töö see on? See on siis selline spetsiaalne juustukate, mis kaitseb juustu, et peale seda, kui ta soolamisvannis on ligunenud päeva, siis ta kuivab ja siis kaetakse ta sellise juustukattega, et see hoiab siis juustu liigse kuivamise eest, ei lase talle halbasid hallitusi näiteks ligi.
Aga kui inimesed tulevad avatud talude päevale 21. juulil, siis mida nad siin teha saavad, proovida saavad, katsuda saavad? Alates siis sellest, et näitame, mida need kitsed söövad, kuidas nad elavad, et kuidas ühes tootmistalus saavad ka loomad väga mõnusat elu elada ja siis räägime, kuidas me oma tooteid teeme ja muidugi saab kõike maitsta, et kus siis veel, kui mitte koha peal. Eriti lapsed, kes tahavad tulla siia 21. juulil avatud talude päevale ja tahavad endal nunnumeetri põhja lasta, siis siin on kindlasti üks selline väikene tegelane, kellega, ja neid on palju siin, vaadake ümberringi on neid 40–50 tükki kindlasti.